saˍ laꞈ lonˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ te laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ meh lehˬ le, Htaiˇ ve k'o awˬ hk'e สุภกิจ meh ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ ve k'o awˬ hk'e Johnny meh ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi le chi hk'e g'a te ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui kuˬ piˇ paˇ piˇ ve, ngaˬ hui haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le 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 nawˬ hui เสียสละ ve la awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui เสียสละ leh awˬ hk'e a yehˇ yuˬ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi kuˬ piˇ paˇ piˇ ve awˬ lawn awˬ yeꞈ caˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le nawˬ hui awˬ ti chi teˇ maˬ hk'aw lo gaˬ la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ yeꞈ caˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ chaweh ngaˬ hui g'a hkanˍ pfuhˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Ponˬ maˇ g'a, nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve le teˇ hkui Saˍtanˍ le yaꞈ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui nawˬ ngaˬ hui haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ le, baˬ kehˉ hk'aˇ awˬ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ a suhˉ teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le nyi shehˆ g'aˇ hk'e laꞈ tcuh laꞈ haˉ suh ve yoˬ. Hk'e k'o nyi shehˆ g'aˇ na-e ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ awˬ yanˇ tcuh ve a dawˇ nyi leh awˬ hk'e kanˉ hk'aˇ bon lawˬ leh te laˬ ve chaw awˬ hk'e awˬ yanˇ awˬ hiˆ chi teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw leh, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ le, ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ leh awˬ hk'e awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui tu la cawˇ ve naˉ, ให้ความสำคัญ ve le. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ pawˇ viˆ le ประธานเขต 3 le ไทลี ภาค 18 leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ อาจารย์ณัฐสิทธิ์ le ประธานเขต 3 le TLCC ภาค 21 htaꞈ caˉ daꞈ leh chi teˇ pawˆ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chi teˇ pawˆ le, ngaˬ hui geh awˬ laˬ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e ciˉ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e te leh awˬ hk'e awˬ yeꞈ caˆ hpawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te leh awˬ hk'e Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ te leh awˬ hk'e Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ ga laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui a g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh yawˇ ve hpehꞈ laˬ ve ประสบการณ์ yawˇ kaꞈ awˬ yeꞈ caˆ chaw ve caˆ jaw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha pa piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw awˬ suhˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ ga laˇ chehˇ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ le, tzuhˬ pfuhˇ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˇ la leh ha lehˬ ve hawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Nawˇ la leh hawˬ chehˇ-oˆ. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui htawˇ g'aˇ hteꞈ luˬ hawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui tzuhˬ dawˬ tuˬ ve a pehˉ meuˇ suhˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ-oˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve ve teˇ hpaˍ-oˬ le, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, bvuhˆ puiˉ ve pa taw leh luˬ ve sheˆ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ taˇ te k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ na k'o chi hk'e te ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui le, อาจารย์ ปิชา le bon lawˬ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ pawˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le kaꞈ henˇ leh g'a leh, hk'a dehꞈ a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ hto piˇ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tuˬ ve teˇ chehˇ yi chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ kuˬ teh laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hk'aw k'oˆ lo k'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve hk'aw k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a leh maˇ g'a te tuˬ, jaw k'ai ve k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a k'awꞈ caˉ henˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ kanˉ chi htaꞈ maˇ te sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ nawˬ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ dawˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, chi htaꞈ g'a te ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui nawˬ htaꞈ awˬ g'uiˬ k'oˆ piˇ leh nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ le le, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˬ laˇ-oˆ. Leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˬ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa G'uiˬsha geh ngaˬ hui chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ pi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. New creation, new creation, new creation. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, a ma nyi sha jaˇ tuˬ le, a ma ha lehˬ jaˇ ve le, a ma dawˇ sha jaˇ tuˬ le, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ cawˬ ha lehˬ jaˇ. Kanˉ te hui leh mawˬ hpu hawˬ ve chaw, ngaˬ geh lawˬ te Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Ngaˬ ve taˇ kuiˬ taˇ sha leh, ngaˬ ve mawˇ chaw lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma nyi sha jaˇ tuˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ ve le, hk'aˬ ma dawˇ sha jaˇ tuˬ le, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ cawˬ ha lehˬ jaˇ. Hk'aˬ ma nyi sha jaˇ tuˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ ve le, hk'aˬ ma dawˇ sha jaˇ tuˬ le, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ cawˬ ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha chaw ha lehˬ ve new creation, new creation, new creation, new creation, new creation. Ngaˬ htaꞈ shiˍ peuˬ, htaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ lawn uiˍ jaˇ yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cawˇ meuˍ daꞈ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ maˍ sheh maˍ leh, dawˇ sha pawˍ lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ bon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tuˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve nawˬ ve awˬ ceuˬ paˍ ceuˬ ma teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi hk'oˆ kaˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chehˇ ve, kaˬ lo taˍ taˍ leh, gaˬ la taˍ ve chi teˇ g'aˇ le, caˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi hk'oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui cawˇ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ teˇ hpaˍ caˉ leh gaˬ la k'ai tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui taˍ leh te tuˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Good. Here, will you get one with Yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e, New Creation Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ moˍ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ leh hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e chaw yaˇ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh hk'e chaw yaˇ daꞈ la tuˬ ve awˬ pon ca na tcuh laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh hk'e chaw yaˇ luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ caˇ paˍ, naˆ tsuhˇ caˇ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hk'e awˬ hk'aˇ gu leh hk'e te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon g'a tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui kuˬ laˇ ve kuˬ paˆ maˍ ehˉ chi kaꞈ cawˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh hk'e ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, bon kaꞈ lawˬ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh hk'e G'uiˬsha yawˇ awˬ pon, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehˬ ve yoˬ. Bon jaˇ. Bon jaˇ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ shiˍ teꞈ tawˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yeˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le, suhˉ baˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yeˇ caˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ k'o chi hpaˇ awˬ leh shu caˇ ve hk'e maˇ caˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'e do htoꞈ piˇ ve le. Chi baˬ piˇ ve pa taw awˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chiˇ baˬ leh, hk'a dehꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ law. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ Jawˬ neˬ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ le. A shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ e leh, awˬ yeˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ leh, hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve law. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ yeˇ caˇ puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha yawˇ ve co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve keu-a piˇ ve pa taw, maˇ luˬ tcuh gaˇ ceˇ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ caˍ laˇ ve iˉ kaˆ suhˉ htaˇ taw laˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ hk'e, i jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ te piˇ ve chaw awˬ hk'e, awˬ bon g'a ve, ngaˬ gu taˍ ve, ngaˬ awˬ pa a loˍ cawˇ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ laˆ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˆ k'oˆ ve oˇ ve awˬ chaw, i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ a pa taw, chi teˇ pawˆ awˬ bon g'a jaˇ kanˉ henˇ ve chaw awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ ve ceˇ caˬ teˇ ceˇ caˬ le le kaꞈ, ceˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yeˇ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh ga piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve โครงการ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh awˬ hk'e, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ leh awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ yi gaˇ yi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ k'awꞈ teh piˇ leh awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve nyi ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ leh awˬ hk'e, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ geh lo g'a henˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon g'a jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, chaw ve nyi ma htaꞈ peꞈ pa tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, maˇ veh maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui maˍ piˇ g'a tuˬ, yaꞈ nyi g'a henˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yehˇ g'a ve, nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ leh, awˬ hoˉ awˬ na hpehꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ chi hk'e te leh g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˉ leh โครงการ chi ve teˇ maˬ ศูนย์แห่งการสร้างใหม่ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, kanˉ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ.